الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха тахана вай дуьйцур ду باب ما جاء في النشرة. ТӀаккха бозбанчалла дӀадаккхарх, и бозбанчалла дӀадаккхийтарх лаьцна. ТӀаккха и бозбанчалла дӀадаккхийтар шина декъе декъалуш ду, мегаш дерг ду, мегаш доцург ду. ТӀаккха Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаба, АллахӀ къинхетам бойла цунах, бозбанчалла, цу бозбанчалла дакъош а, тӀаккха иза бозбанчалла лелош болу нах а, хиндерг хууш бу шаьш бохуш болу нах, уьш хьахийначул тӀаьхьа, хӀинца царна тӀевахар хьахийначул тӀаьхьа, хӀинца и бозбанчалла дӀадаккхийтар хьахош ву иза. ХӀунда аьлча цунах мегаш дерг долун дела, мегаш доцург долун дела. Джабирс боху, عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن النشرة. Элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттинера нушратах лаьцна. Нушра олу Ӏарбойн маттахь, то есть бозбанчалла дӀадаккхар ду иза. فقال, Элчано элира: هي من عمل الشيطان. Иза шайтӀан Ӏамалх ду иза, аьлла. وقال: سئل أحمد عنها فقال. Иштта имам Ахьмаде хаьттира цунах лаьцна, бозбанчалла дӀадаккхийтарх лаьцна. فقال, цо элира: ابن مسعود يكره هذا كله. Ибн МасӀудана дезаш дац иза, аьлла. ТӀаккха и муьлха ду, и шайтӀан Ӏамалх дерг, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла долу. ТӀаккха иштта Ибн МасӀудо царах цхьа а дезаш дац цунна аьлла долу. Иза сахьиран, бозбанчалла лелош волчу стагана тӀе а воьдуш, цуьнга дӀадоккхуьйтуш дерг ду иза. Цхьаболчу наха, цу бозбанчалла лелош болчу нахана тӀе а юхуш, дӀадоккхуьйту шайн бозбанчалла. Иза мегар дац бусулба стагана. Бозбанчалла бозбанчаллица дӀадоккхуьйтуш ца хуьлу. Я бозбанчалла сахьиран тӀе а воьдуш дӀадоккхуьйтуш ца хуьлу. ХӀунда аьлча вайна хаьа, сахьиро шен сихьр деш ма дац, шайтӀанна герга воьдуш ширкаш деш бай. АллахӀ динах ара волуш бай, деш дац эцу мушрико хӀума. Цундела эцу сахьиран тӀе а воьдуш, ахь цуьнга ширк дайтарна тӀехь цунна гӀо деш ву. Масалан, бозбанчаллица бозбанчалла дӀадаккхийтар. Цул совнах вайна хаьа, иштта, масалан, эцу бозбанчаллица кхин бозбанчалла леладайтина и дӀадаьккхича, и божа бозбанчалла бале долу цунна, цхьана хенан маца доле. Я, масалан, цу стаго, эцу сахьиро бозбанчалла ца лелош а, цо и дӀадаккхахь а, шен жинашца, масалан, шен шайтӀанашца гӀо а лаьцна, цо и дӀадаккхахь а, юха тӀаьхьа бале долу цунна иза. ХӀунда аьлча цу сахьиро еш йолу Ӏамал, цу сахьиро деш долу хӀума цхьа а агӀор цу стагана дикачу агӀор тӀедоьрзуш дац иза. Цундела аьлла иза: هي من عمل الشيطان аьлла, шайтӀан Ӏамалх ду аьлла хьадисехь. Цундела эцу шайтӀан Ӏамалх долун дела бусулба стага мегар дац шегахь хьарам дина долу хӀуманца шена дарба дан хьажа мегар дац. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: عباد الله، تداووا ولا تداووا بحرام аьлла. ХӀай АллахӀан лайш, дарба де шайна, амма АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀуманца дарба ма де. فإن الله لم يجعل شفاء أمتي فيما حرم عليها. АллахӀ Дала дарба дина дац сан умматана АллахӀа царна хьарам дина долу хӀуманца. ТӀаккха АллахӀ Дала вайна, Ӏазза ва Жалла, доссийна Къуръан ма ду, цу Къуръанца хуьлуш ма ю лечение. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. АллахӀ Дала ма аллара оха доссийна Къуръанах. ТӀаккха дарба дерг, къинхетам берг муъмин нахана. Цундела и Къуръан вайна дегнашна дарба хилла а ца Ӏаш, дегӀана а дарба ду иза. ДегӀана йолуш йолчу цамгаршна. Ибн Къаййимас боху, Маккахь ша волчу хенахь, ша тӀаваф деш, иштта, масалан, цхьацца лазар кхетий, ша хуьлучу хенахь дан хӀума доцучу хенахь ша хьа а оьций, Фатихьа доьшура, хи тӀе Фатихьа доьший, и дӀа молура ша, цул тӀаьхьа метта вогӀура ша. Иштта элчан сахьабаша, радияллаху Ӏанхум, уьш баханчу хенахь цхьана метте, цигахь яа хӀума ло аьлча, яа хӀума царна ца елчу хенахь, церан хьалхаваьлла волу баьчча, и цунна дӀовш тоьхна гезго, иштта и цунна шен укус хилла, дӀовш хилла, дӀовш тоьхна, цунах шен ваха вежа Ӏаш хилла-кх иза. ТӀаккха цхьаммо элира цаьрга, шух цхьа а вуй рукъят йоьшуш аьлла, цхьана сахьабичо ша ву аьлла, цу стагана Фатихьа дийшира, Фатихьа дешча меттавеара иза. Фатихьа дешча меттавер иза. ТӀаккха шайна цунах сахьабичо хӀума а ехна, то есть шайна цунах даьхни а дехна, шаьш йоьшур ю, нагахь санна ас шайна даьхни лохьа аьлла. Цхьа билггал даьхни, билггал даьхна, рукъят ешна цо цигахь. ТӀаккха оцу меттехь дарба а хилла цунна. Рукъят ешарца дарба хилла цунна. То есть иза Къуръанна цунна дарба хилар. И Къуръан дарба ду иза массо а хӀуманна. Нагахь санна и стаг цу Къуръан дарба хилар, ялла дарба, дегнашна а дарба ду иза, дегӀанна а дарба ду иза. Иштта хилар тешна а волуш стаго дешча, шеко йоцуш цунна гӀоле хир ю. Тахана ца хилахь, кхана хир ю. Цундела АллахӀ Дала хьарам дина долу хӀуманца дарба хир дац вайна. Сахьиршна тӀе а юхуш, цаьрга дарба леладайтар хир долуш хӀума дац иза. Тахана цхьаболчу наха олу, мегар дуй техьа иштта кхечу бозбанча лелош волчунна тӀе а вахана цуьнга дӀадаккхийта. Мегар дац, хӀунда аьлча и бу иза иштта кафир ву и бозбанча лелош волу. ТӀаккха шайн шайтӀанашца бай цо доккхуш дац иза, ширкашца бай доккхуш дац цо и дӀадоккхуш хилча. ТӀаккха цундела и من عمل الشيطان, шайтӀан Ӏамал хир ю аьлла ду иза. وفي البخاري عن قتادة: قلت لابن المسيب. ТӀаккха Къатадас дийцина, Къатадат ибн ДиӀама ас-Садуси, воккха муфассир. Ибн Мусаййибе хаьттира цо, СаӀид ибн Мусаййиб, баккхий имамашах волу, табиӀинашах. Цо элира: رجل به طب أو يؤخذ عن امرأته. Стагана, масалан, бозбанчалла ду цигахь цунца, я шен зудчунца юкъаметтиг ца лелош, юкъайихкина ву иза. То есть тахана а хуьлу-кх вайна хезаш, я тӀебогӀу, иштта. Я шен зудчунца юкъаметтиг ца лелош, вай шахӀват дӀадолу цунна. Кхечу агӀор, масалан, шен зуда а йоцуш, кхечунца, масалан, цо хьарам агӀор лелош делахьара, шахӀват меттах долуш ша дерг хуьлу цунна, амма шен хӀусамнана герга вахча, цхьанна агӀора юкъаметтиг лело карах ца долуш хуьлу иза. То есть юкъайихкина олу цунах. Иза жинашца цу стаге юкъаметтиг ца лелийта, тӀаккха цунна бер ца хилийта делахь, цунна делахь, я зудчунна делахь. Нагахь зудчунна дина хилча а хуьлу иза стагана влиять еш. Иштта хьолехь хилча цунна, أيحل عنه أو ينشر, мегар дуй цунна иза дӀадаккхийта сихьр? قال, СаӀид ибн ал-Мусаййибас элира: لا بأس به, хӀума дац аьлла. ДӀадаккхийта мегар ду. إنما يريدون به الإصلاح, тӀаккха царна юккъехь барт хилийтар ма ду цигахь лууш дерг, иза сихьр дӀадаккхарца. فأما ما ينفع فلم ينه عنه, нахана пайда беш долу хӀума иза нахью дина дац цунах. То есть цхьаболу Ӏелам наха, хӀокху Ибн Мусаййиб дашах муха кхетта, бозбанчалла лелош волчун бозбанчалла кхечу сахьире дӀадаккхийта мегар ду иза аьлла, иштта кхетта. Делахь а, иштта кхетам бац кхузахь лууш дерг. То есть АллахӀ Дала магийна долуш долу Къуръанца дӀадаккхийта мегар ду боху маьӀна ду Ибн Мусаййиб дешнашкахь дерг. ТӀаккха وروي عن الحسن أنه قال, Хьасанул Басригара дийцина цо аьлла хилар: لا يحل السحر إلا ساحر. Бозбанчалла лелош волче бен дӀа ца доккху бозбанчалла. То есть шайтӀан бозбанчалла ду кхузахь дуьйцуш дерг. Амма вуьшта АллахӀ Дала магийна долу хӀуманца, вайна на практике гуш ду иза, массарна а вайна дуккха хӀуманаш гина а гина, ган а гина уьш. ТӀаккха и рукъят йоьшуш волчунна а ша масанна дарба дина, и дарба хиларна бахьана хилла иза, рукъят йоьшуш. ТӀаккха иза сахьир воцуш. ТӀаккха Хьасанул Басрис бозбанчалла дӀадоккхур ма дац, бозбанчалла лелош волчо бен бохуш дерг. То есть шайтӀанца герга а воьдуш дӀадоккхуш долу бозбанчалла ду цо цигахь дуьйцуш дерг. Магийна долуш долу бозбанчалла дац. Цундела бах Ибн Къаййимас: النشرة حل السحر عن المسحور وهي نوعان. И бозбанчалла дӀадаккхийтар шина декъе декъалуш ду иза. إحداهما, цхьаъ, حل بسحر مثله. Иштта кхин цхьа сихьр а дойтий, цунах тера дӀадоккхуш дерг ду. То есть сихьр против сихьра, оьрсийн маттахь аьлча. Бозбанчаллин дуьхьа цхьа кхин бозбанчалла де дӀадоккхуш дерг ду. وهو الذي من عمل الشيطان. Иза шайтӀан Ӏамалх ду иза. وعليه يحمل قول الحسن. ХӀинца вай лакхахь Хьасанул Басрис аьлла долу дош а эс тӀехьуш ду. فيتقرب الناشر والمنتشر إلى الشيطان. И дӀадоккхуш верг, и шена дӀадаккхийта веанарг, и шиъ а шайтӀан герга воьдуш ву, بما يحب, цу шайтӀан дезаш долу хӀуманца. فيبطل عمله عن المسحور. ТӀаккха цуьнан Ӏамал юхур ю цу бозбанчалла лелийна волчунах. То есть цуьнан дарба хир дац цунах, цхьа Ӏамал цо, цхьа бозбанчалла цо дӀадаккхахь а, важа бух дуьсур ду. والثاني, шолгӀа долу дакъа и сихьр дӀадаккхарца, иза мегаш дерг ду. И муха ду? النصرة بالرقية, рукъят ешарца, والتعوذات, тӀаккха иштта цхьацца ларвеш долу аяташ, доӀанаш дарца, والأدوية, тӀаккха цхьацца дарбанаш леладарца, то есть молханаш, цхьадолу, масалан, бецаш ю, масалан, сидр олуш йолу буц ю, тӀаккха иза ата а оти, хи чу а юьллий, масалан, цу тӀе Къуръан доьший и мола, цунца луьйчу. Иштта, масалан, кхин а цхьайолу бецаш ю, бецаший, туьхий, тайп-тайпана уьш леченица, вай леченица юьйцур яц кхузахь. Масалан, жинашна инзаре чӀогӀа ца еза и бецаш, инзаре чӀогӀа. Уьш мелча ца мега уьш. Просто сийна цӀе хьаллаьцна царах. Цундела иштта иза магийна долу дарбанца, тайп-тайпана бецаш, хиш кечдеш, моз, тӀаккха тмин хуьлийла иза, зайт хуьлийла иза, цаьрца. والدعوات المباحة, иштта мегаш долуш долу доӀанашца. فهذا جائز, и иштта лечение яра, иштта и сихьр дӀадаккхар, иза мегаш дерг ду боху. Иза мегаш дерг ду. ТӀаккха цундела бусалба стаг хила везаш вац шена бозбанчалла дӀадохучу хенахь, иза бозбанчалла лелош болчу нахана тӀеюхуш. ХӀунда аьлча хӀара хьуна бозбанчалла дина волу сахьир, хьуна и дӀадаккха гӀерташ волу сахьир, цхьатерра ши сахьир ву, цхьа а цаьршинна юкъахь башхалла йоцуш. Цундела эцу хӀуманна царна тӀеюха мегар дац, цара ма ахча дӀаделчхьана, ахьа аьллачарна сихьр а до цара, хьуна лаахь, кхин сихьр дина, хьоьгара дӀа а доккхур ду цара и сихьр. Амма шайн сихьранца. Цундела иза тавхьид стеган эшош долчу хӀуманах ду иза. Нагахь санна цу бозбанчалла лелош волчу стего хьоьга, масалан, жинашна герга воьдуш, урс хьокхуш хӀума е, цӀен котам, Ӏаьржа котам е, я Ӏаьржа, масалан, буьхьиг е бохуш, и хӀуманаш леладахь, тӀаккха ахь урс хьакхарца, тӀаккха АллахӀан цӀе а ца йоккхуш, жинашна герга воьдуш ахь урс хьаькхчи, ахь деш дерг ширк хуьлу цунах. ТӀаккха цундела иштта хӀуманашах ларвала веза. АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла магийна йолу лечени, магийна долу дарба лелийчхьана, тӀаккха цунах дарба а хир ду, тӀаккха гӀоле хир ю. والله تعالى أعلم.